That little mouse, 'cause I'm an albatross.
Masih. Iya. Anginnya kencang. Apa yang kata terlalu ini ya? Anginnya ini mungkin mengkhawatirkan hujan. Iya nggak? Kedengaran suaranya? Kedengaran suaranya? Jalan speed aja. Jalan speed. Kalau saya juga langsung berapa nangkap ya? 120 menit. Tapi kalau kita dari 1 dan 4, nanti paling sini aja. Soalnya nanti beberapa bulan. Ada di sini ada 20 berapa? Setelah itu bagian itu ya kita memang nggak terlalu ini, nggak terlalu ini. Ini kalau nggak hujan, angin nggak ini, kalau dia kelihatan sebenarnya ya. Lalu baru anginnya angin sama hujannya ini bikin gelap, buat cuaca terang nggak ini sekali. Ya kalau mau ini ada
Kiri. Ini yang awak saya ini bosnya. Ya, itu kan ini ada model. Kalau betul-betul bintang dia mau. Steady-nya berapa itu? Sampai 8. Mau kali opsional 6.
Tempat yang lain. Covid semua dah kena kan? Salah bisa kan? Kalau COVID di karantina lah kapalin nggak usah berangkat. Masuk aja. Ah, sorry.